ya wanginya keluar. Ya. Kita masukkan rebung. Jangan sampai overcook. It's up to now. Masih crunchy. It's up to now. Sayurnya aja yang lain, tapi jangan hatinya yang lain. Dia tuh semangat karena ada Yupi. Waduh. Betul. Endorse ya. Jangan lupa merica. Bagi yang suka pedas boleh banyak-banyak. Bagi yang tidak suka pedas jangan terlalu pedas karena buat anak-anak juga suka merica ya. Yang dalapan perutnya kriuk-kriuk. Dan terakhir adalah kecap manis. Ya. Kacau. Kalau kurang manis bisa Makan nasi kayaknya. kecap manis. Semuanya. Sudah ready isiannya dan kita akan segera tumpahkan apa tuh ya ke dalam kulit lumpia ya. Betul, kulit lumpia fresh. Kulit lumpia fresh ini bisa digoreng dan bisa dimakan langsung. Tapi bagi yang sudah selesai. Sudah jadi.